nari kuliki. Ngok. Nakimono. Mbuyande. Inki. Kosa karas mairi nakimono yakingo miseti. Na nkagirete mbiyore. Abwisore basongo mbayo. Abasongo baichir bari kiraso uchikotaruchia no bari won. Bina kyogendrate. Ondota yo gwanchire ayegara tikan ondota yo gwanchire. Wa. Ingire no ota go smile. Ekera Ayubu achete ko chingumbu ngoi wete no yo no renge koruga. Amangana Ayubu ko ndetra bomega. Ayubu bonega. Inki mogo cha inkiota tora ondetara gwanja kworo kibinte biebi Ayubu otapwati kende o monto ne o maite ninja tikete Kenya ga inki okonya kumusumberera ga. Aki kaba serious tigana na Ayubu. Amangana Ayubu tigana naru. Kana kubori na kimagenda rete kuruka. Mbuya tole. Ete nyoro na kigenda rete. Ango na kia akina misiri ango. Mbuyale inje bwe kambwate michando naye kero monto mbuyale. Michando yake watu yake mindo. Wana ngisa no mata Ayubu no monto ne nkyo gonchira nyomba moko nya kubwatera ni nere ga bwisi muri mukaite ngakorora inkotebi gunde n'abantu. You know serious about Ayubu? Ayubu ngasa no yone tomaitibo. Ayubu aki ndigani ringo. Sasa naye kwa jage to koruga riri kwani oko tubwati go chimete imekani mukorigani mwarenge komo. Akitigana namangana Ayubu nchewi na onye na Ayubu na uchitana gotebi onye na Ayubu nero kondi geno mwakere simu omutebi chema shida yonse bwate mubori to base ko mbori nje. Kana go korigi nki otari go kanera nki okopera available to go kana rende if your class is high to ko mukani. Ayo go mutebi naki akisabi nere tigana nere sisuri class kia ya pande. Ate kunya kubwa. Ayo mukani moteito motageti. Nje timba shida na Ayubu onye mubwate shida nere geno muri nje tigana na ntigana mwana. Ayubu no mwanji one ndo gutwara shida nayo soete familia itu. Akingo gotebi tigana gotebi kwanza tigana gotebi. Nocha Ayubu akonga kira vitu kesi nchiko mutebi tiga tari koibu na uchabo n'umwana we school wakorera school na uchi nkorese kingokorera Ayubu no embo ngatari ndakora mbono ntaite gukura. Sigara tana namangana Ayubu teko ndie umuti namangana Ayubu ai karante vine kinyoro kigendrete noro tibnanda bogetiga tarantumira bese ngore nitrous kogera bono rora buna koroseti na gochitali aro korreta mafuta yo koyak Ayubu omoiser ba chipigi angorra mafuta igento gyo kara gore ne kirisikie ng'ombe akogorra etarinji kai kere gesa nayo getenere tiga butima itiko sana chipigi akorundi ga bwes more opigaki mwakiresi bobo njitobe tsungakiresi mukombona mangana Ayubu ai bono ndo choka ukatenererete empire ya nayo rante bi kwanza mafuta kia kari koyaka incha aya mwezi koli Sabina tinta itinge achigunga tesi miengi ke ga buntara akora kote buna nanta ge akwate simi nende Ayubu ta tino chako gore yende tabase kwate simi kaki mbuyaye to pasa goncha gara kini over omosike sigara tina guchaye ni wete nchakingo sigete lakini nche namangana na Ayubu to atlante nerpi nero kunya kumbwati uge no mwakere simi mbule masari ayo onse ko konyora mutara tigana go mwarenge nere Ayubu gakenje ata timaite kinare nguri ya Ayubu teba to kemain jatinta itingi to monto ikobera yo momura ibinte bibiense oitengo igan no de ganonka konyora igan ko no chindega ga nole koraiga abasongo baichira abo baraga yetemba maite kibago kora abande bagotire bataiti kwagi gwemegongo baba Tiana bunzira kino musintegete nero mugaka
Igo bono lakini tari Ayubu ya tari Ayubu mo Gusii tari Ayubu ngirende kwarurete ga igo taranyora bono mokare ko tara chi street ga bungo ngotomerwe bibicha binde nkumi ndera ntabwa nimbwata basana no inche koruga abu abange bobe togochere numurige tingocha kora timbwat masakara konkiga togorige masakara nkai nkorusi ae Sabina nimate otete kongora kinga woniga ninkore kinda kore na igoro kitigana na maswali amange kora ntebi naigwete ngati ango nanyori tumwa fununu binasema mwana omonene ubogoreti omwana omoke boninga tiauteba mwana kyo mwana nyomenda ali morito